televidente, un feliz meinda. Voten en sintonía de CBA. Ya saben que programa favorito, Coffee y Noticia. A mí tengo presentador, Kate Carlo. Bon, a ver, está Jerebs. Nos alanta, Wawa Habri, nos está otro, ante nosotros no se paga nada pe. Llama Danki So, es un así posible que nos por alanta, a ver, es un cua créanos. Anto que nos por alanta, ante nosotros va otro, nos está bendicionado. Hopi no por experiencia ese ave más. Entonces, personas que ave de fiesta de una u otra manera, me interesa siempre que hopi manera que porta de fiesta ave, está simplemente años o un miembro de familia bien crece. Es familia, jubileo en el trabajo, contrato importante que me firma ave, costan como desea, como casa, como auto, tiende que. Hasta voto, nanta firma para me compra ave, que es diferencia de nuestra comunidad. Pero, para bien, en todo caso, voy a bendicionar para sobre algo que voy a desear, voy a realizar ave. Eso es muy importante. Tengo hope también que ave, alanta con noticias tan tristes. Nos tengo, pienso, para qué un rato, en lo cual pasa ayer de nuestra comunidad, un día más, en el caso que en las SWAX. Anto na familia y tú eres una envolví fuerza para carga con el dolor. Antes de ir a mi tabata en SWAX, anto bota pensé ahora, figurabo e cosa que sucede ahora, en el momento que abote en nana, inocente, para una otra manera. Ante ahora, bota me comprender, lo cual me te instrumenta, por volante, bota miro más día. Anto, hecho un cosa que nos para qué tú no llegas. A mí te pide para nos reflexionar arriba el hecho de. Eso significa algo. Significa que nuestra misión arriba el mundo aquí ainda no acaba. Que me di, así lo cual nos bien. Para así, en sentido positivo, entonces así es cosa que está bom. Pero ahora más es cosa que está bom, turcos lo está bom. Pero papá así es cosa. Bom também, pero para fazer ecos malo não. Bom. Então, sei, e reto está para fazer ecos tão, que está bom. Então, worry, bom. Também sei, worry, que está sali bom ou mal. Porque está bom, está sali. Porque está coisa bom, para fazer. Bom. Me tenho que... Visa com a mim, também, não é para a mira. De a promo que está passando, foi de ayer. Nós tivemos uma conversação muito interessante. Com um perito. Profesional de educação e um linguista, papiamento, senhora Diana Lebax, um autor renombrado de nós. Um te promebia que nós está em programa com ele, mas nós temos papia em torno a uma necessidade aguda que nós sinti de nós trabalhar diariamente, para mais, pode dizer, lei não, ou regra não, para atender com a educação e a ensinança de nós muito entre 0 para 4 anos. Nossa mira de um corante, caminha meio a uma situação inaceitável de um crash na banda boa. Então, a parte de esse que nós queremos, nós temos mais controle riba a idade, a categoria de idade 0 para 4. Então, nós temos papo com a senhora Diana Lebax em torno de aqui. Então, obviamente, nós temos um programa muito interessante, muito educativo. Educação, a trobe. Tariba que anda alto, nós está, como nós vamos dizer, de uma maneira positiva. Nós temos danke de menesse de ensinança, que ela logra trobe, põe a ensinança riba agenda. A pessoa, o outro fefec. O fefec de som, que tem a burta, que tem a sirbi, que tem a coisa que não me seja assim, para anos isso assim, anos, hope muito que o sistema regular, a scoop a fo, está perfeito. A fango não. Perfeito é um também. Que está para clá, para re-educar. E hope não, se me se betra de refineria novo que está bem vindo, se chinês não, a queda. Mas também tem ponto para mim. A estratégia não está aqui não está. Passar para esse tampouco não tem. Já. Lo mete negativo trobe, na lobisa, pero non tassi nada.
Dat depende uno wat te para, en te wat welke koos dan positief of negatief. In todo caso, pueblo de Corsao lobe demonstra, otro simán, chaluna, dilanti porti di fefek, ku nota mishi ku fefek, ben mishi ku otro koos. Bessie ki kore buska estambeeld di Peter Stuyvesant, dat erbanje pone debo kurekas of otro kaminda. Lobe sinti erosea di pueblo, oro bote bij, mishi ku fefek. Bon. Nosso papel de CETA met de kere ku, in torno de CETA met ku, senhora Diana Lebax. E agora, nosso be passa pa. Ewer. Ewer, da un presentación di El Consolador. E unico funeraria, camina bo por dera bo ser keri, despues ku solo baja tambe. Ewer, awe, jara son, 23 de mei 2018. Tempo, cielo por lota por lo general, parcialmente nublado y temporalmente, viento lo sopla bastante fuerte. Temperatura máxima lo alcanza 31 grados Celsius y temperatura mínima 26 grados Celsius. Viento está fuerte de una dirección ost y moderada bastante fuerte. Fuerza 4 de 5, 20 de 39 km por hora. Jesún de 21 nudo. Ráfaga de vez en cuando fuerte de posiblemente duro. Forza 6 de 7, 40 de 61 km per hora, 22 de 33 nudo. En situación general, un sistema de presión alto riba Atlántico te extende riba e parte oost de Caribe y te sorupa un flujo de viento relativamente fuerte de nuestra área. De una otra banda, nubina a nivel alto lo plama riba nuestra región, pero posibilidad para abacero te queda chiqui durante el próximo día. Condición de la mano, te modera, te localmente un poco bruto, con altura de ola entre 1 y 2 metros, 4 a 7 pies. Avelo no tiene ningún fenómeno especial. Ante perspectiva de aviernamenta, parcialmente nublado y un ver predominantemente seco. Esa que te va a ver. El Consolador es la única agencia funeraria que da un servicio anoche. Ewer, tabato un presentación di El Consolador, e unico funeraria camina bo bordera bo serkeri después cu solo baja tambe. Televidente, bo de la sintonía di CBA, sacri bo programa favorito, Coffee in Noticia. Ia un nostro mawak e kaya ki dilanti, seru loraweg. Ja, mina batamira, Corsao allanta for di sogno, dicht aan jullie Corsao naar rumbo. Pa cumpli con la misión, pa pone e isla aquí, prospera. Relativamente tranquilo momento aquí, nos mira ainda e formación of desarrollo nan pa cu formación di fila, e tabai mira un fila si acirato, entonces, bota mira, si bota un gubin di Caracas bai weg, pa bai Santa Rosa weg, aquí banda nata safe de momento aquí, pa pasie tranquil, bota mira si cu di Santa Rosa weg, pa Caracas bai weg, ta e... Meinta ta e kaya e comportación di automobilista nang ta ku nanta si bastante uso di foi Santa Rosa weg pa bai Caracas bai weg. Entonces si botam ete BCC, salina tempo pa bono dime se ansia ding tráfico pa sobra ainda ki banda nang ta tranquil pero e nota be keda asin aki. Ki banda tim basta skol si botum ye gainda pa pone mucho nang aki banda nang skol bo pas ye tranquil. So, agora que tem ainda a formação de fila, não está desenvolvendo. Bueno, digno de uma de Corsao e digno habitante de Corsao, rumbo para a comissão, cumprir com a missão para a isla que prospera, Corsao, alante for de sonho, essa que está zero lora weg, delante de nós. Planta de televisão CBA, nosso bambeco para o estúdio. Sim, televidente. Nosso bem para um espaço comercial e diz-nos também que é matutino de AVM 23 de maio de 2018.